Василий Егоровы бокса норуоттар ыккардыларынааҕы спорт маастарын быйыл 2014 сылга Россия чемпионун, устудьуоннарга аан дойду чемпионун аатын ылары ситиспит чулуу спортсменнарын чиэстиир тэрээһини биир дойдулаахтара Мэҥэ Хаҥалас улууһугар ыыттылар. Василий Егоров аатын Саха сиригэр спорду сэҥээрээччи барыта билэр буолла. Бу үгүс үлэттэн, дьаныардаах дьарыктан, күүстээх санааттан тахсар ситиһии. Мэҥэ Хаҥалас улууһун салалтатын таһымыгар Василий Егоровы чиэстиир түгэҥҥэ улуус баһылыга, бары управлениелар салайааччылара, нэһилиэктэр баһылыктара Василий спортсмен буолан тахсарыгар кылааты киллэрсибит дьон мустан, истиҥ тыллары этэн-тыынан Василийы үрдүк ситиһиилэринэн эҕэрдэлээтилэр. Маннык бу чиэстииллэрэ, маннык поддержкалыыллара киһиэхэ өссө өссө төгүл өссө стимул буолар спортсмеҥҥа, любой спортсмеҥҥа. Ол иһин этиэм этэ ким көмөлөспүт, ким көмөлөһөр, ким көмөлөспүт, поддержкалыыр дьоҥҥо барыларыгар махталбын тириэрдэбин. Василий Егоров спортка уһуйуллуута Хара нэһилиэгэр 20 сыллааҕыта аһыллыбыт спорт уонна доруобуйа лицейин кытта ыкса сибээстээх. Хара лицей аһыллан буолуой. Масыгыта. Бу дьиэтигэр этигири чөл олох, бэрээдэк бар буолай. Онон бэйэтэ барабыт. Василий маҥнай сахалыы атах оонньууларынан дьарыктанан саҕалаабыта. Ол кэмҥэ кинини бокса тренера Афанасий Петров таба көрөн, бэйэтин көрүҥэр ыҥырбыта. Онтон Мэҥэ Хаҥалас улууһун боксатын оскуолата бүтүн Уһук Илин федеральнай уокурукка суох ситиһиилэрдээх оскуола буоларын Василий Егоров өссө төгүл дакаастаата. Вася Уланы өссө элбэх ситиһиилэри үчүгэйдик дьарыктаннын, уонна хаамай улахан таалим чыпчаалын дабайыгар баҕарабын. Биир дойдулаахпыт Василий Егоров ситиһиилэрэ биһиги эрэ улууспутугар буолбакка, республика үрдүнэн оҕо-ыччат бокса курдук дьиҥнээх эр киһи дьарыгар көҕүлүүр спорт көрүҥүгэр элбииллэригэр төһүү буоларыгар эрэнэбит. Екатерина Ефремова, Николай Афанасьев, Василий Петров, Саха телевидениета, Мэҥэ Хаҥалас.